ท่านผู้เกิดวันพฤหัสบดี ให้บริกรรมภาวนาคาถาต่อไปนี้ 19 รอบว่า Sādhu, sādhu, sādhu. Mahādeva deva rājā garudevo pītavaṇṇo pītavattiko kuruṅgavāhanaṃ katvā cakkavāḷānuyanto pacchimādisāya thitako va taṃ namāmihaṃ. Garudevānubhāvena siddhikiccaṃ siddhikammaṃ siddhilābho jayo sukhaṃ balaṃ yaso ca bhavantu me. Sādhu, sādhu, sādhu. Mahādeva deva rājā garudevo pītavaṇṇo pītavattiko kuruṅgavāhanaṃ katvā cakkavāḷānuyanto pacchimādisāya thitako va taṃ namāmihaṃ. Garudevānubhāvena siddhikiccaṃ siddhikammaṃ siddhilābho jayo sukhaṃ balaṃ yaso ca bhavantu me. Sādhu, sādhu, sādhu. Mahādeva deva rājā garudevo pītavaṇṇo pītavattiko kuruṅgavāhanaṃ katvā cakkavāḷānuyanto pacchimādisāya thitako va taṃ namāmihaṃ. Garudevānubhāvena siddhikiccaṃ siddhikammaṃ siddhilābho jayo sukhaṃ balaṃ yaso ca bhavantu me. Sādhu, sādhu, sādhu. Mahādeva deva rājā garudevo pītavaṇṇo pītavattiko kuruṅgavāhanaṃ katvā cakkavāḷānuyanto pacchimādisāya thitako va taṃ namāmihaṃ. Garudevānubhāvena siddhikiccaṃ siddhikammaṃ siddhilābho jayo sukhaṃ balaṃ yaso ca bhavantu me. Sādhu, sādhu, sādhu. mahādeva devarājā garudevo pītavaṇṇo pītavattiko kuruṅgavanaṃ katvā cakkavāḷānuyanto pacchimadisāya ṭhitako va taṃ namāmihaṃ. Garudevānubhāvena siddhikiccaṃ siddhikammaṃ siddhilābho jayo sukhaṃ balaṃ yaso ca bhavantu me. Sādhu sādhu sādhu. Mahādeva devarājā garudevo pītavaṇṇo pītavattiko kuruṅgavanaṃ katvā cakkavāḷānuyanto pacchimadisāya ṭhitako va taṃ namāmihaṃ. Garudevānubhāvena siddhikiccaṃ siddhikammaṃ siddhilābho jayo sukhaṃ balaṃ yaso ca bhavantu me. Sādhu sādhu sādhu. Mahādeva devarājā garudevo pītavaṇṇo pītavattiko kuruṅgavanaṃ katvā cakkavāḷānuyanto pacchimadisāya ṭhitako va taṃ namāmihaṃ. Garudevānubhāvena siddhikiccaṃ siddhikammaṃ siddhilābho jayo sukhaṃ balaṃ yaso ca bhavantu me. Sādhu sādhu sādhu. Mahādeva devarājā garudevo pītavaṇṇo pītavattiko kuruṅgavanaṃ katvā cakkavāḷānuyanto pacchimadisāya ṭhitako va taṃ namāmihaṃ. Garudevānubhāvena siddhikiccaṃ siddhikammaṃ siddhilābho jayo sukhaṃ balaṃ yaso ca bhavantu me. Sādhu sādhu sādhu. Mahādeva devarājā garudevo pītavaṇṇo pītavattiko kuruṅgavanaṃ katvā cakkavāḷā namāmihaṃ. Garudevānubhāvena siddhikiccaṃ siddhikammaṃ siddhilābho jayo sukhaṃ balaṃ yaso ca bhavantu me. Sādhu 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 mahādeva deva rājā garudevo pītavaṇṇo pītavattiko kuruṅgavāhanaṃ katvā cakkavāḷānuyanto pacchimādisāya ṭhitako va taṃ namāmihaṃ. Garudevānubhāvena siddhikiccaṃ siddhikammaṃ siddhilābho jayo sukhaṃ balaṃ yaso ca bhavantu me. Sādhu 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 mahādeva deva rājā garudevo pītavaṇṇo pītavattiko kuruṅgavāhanaṃ katvā cakkavāḷānuyanto pacchimādisāya ṭhitako va taṃ namāmihaṃ. Garudevānubhāvena siddhikiccaṃ siddhikammaṃ siddhilābho jayo sukhaṃ balaṃ yaso ca bhavantu me. Sādhu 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 mahādeva deva rājā garudevo pītavaṇṇo pītavattiko kuruṅgavāhanaṃ katvā cakkavāḷānuyanto pacchimādisāya ṭhitako va taṃ namāmihaṃ. Garudevānubhāvena siddhikiccaṃ siddhikammaṃ siddhilābho jayo sukhaṃ balaṃ yaso ca bhavantu me. Sādhu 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 mahādeva deva rājā garudevo pītavaṇṇo pītavattiko kuruṅgavāhanaṃ katvā cakkavāḷānuyanto pacchimādisāya ṭhitako va taṃ namāmihaṃ. Garudevānubhāvena siddhikiccaṃ siddhikammaṃ siddhilābho jayo sukhaṃ balaṃ yaso ca bhavantu me. Sādhu, sādhu, sādhu. Mahādeva deva rājā garu devo pītavaṇṇo pītavattiko kuruṅgavanaṃ katvā cakkavāḷānuyanto pacchimadisāya thitako va taṃ namāmihaṃ. Garudevānubhāvena siddhikiccaṃ siddhikammaṃ siddhilābho jayo sukhaṃ balaṃ yaso ca bhavantu me. Sādhu, sādhu, sādhu. Mahādeva deva rājā garu devo pītavaṇṇo pītavattiko kuruṅgavanaṃ katvā cakkavāḷānuyanto pacchimadisāya thitako va taṃ namāmihaṃ. Garudevānubhāvena siddhikiccaṃ siddhikammaṃ siddhilābho jayo sukhaṃ balaṃ yaso ca bhavantu me. Sādhu, sādhu, sādhu. Mahādeva deva rājā garu devo pītavaṇṇo pītavattiko kuruṅgavanaṃ katvā cakkavāḷānuyanto pacchimadisāya thitako va taṃ namāmihaṃ. Garudevānubhāvena siddhikiccaṃ siddhikammaṃ siddhilābho jayo sukhaṃ balaṃ yaso ca bhavantu me. Sādhu, sādhu, sādhu. Mahādeva deva rājā garu devo pītavaṇṇo pītavattiko kuruṅgavanaṃ katvā cakkavāḷānuyanto pacchimadisāya thitako va taṃ namāmihaṃ. Garudevānubhāvena siddhikiccaṃ siddhikammaṃ siddhilābho jayo sukhaṃ balaṃ yaso ca bhavantu me. Sādhu, sādhu, sādhu. Mahādeva deva rājā garu devo pītavaṇṇo pītavattiko kuru Uruṅgavāhanaṃ katvā cakkavāḷānuyanto pacchimadisāya ṭhitā kho va taṃ namāmihaṃ. Garudevānubhāvena siddhikiccaṃ siddhikammaṃ siddhilābho jayo sukhaṃ balaṃ yaso ca bhavantu me. Sādhu, sādhu, sādhu. Mahādeva deva rājā garudevo pītavaṇṇo pītavattiko uruṅgavāhanaṃ katvā cakkavāḷānuyanto pacchimadisāya ṭhitā kho va taṃ namāmihaṃ. Garudevānubhāvena siddhikiccaṃ siddhikammaṃ siddhilābho jayo sukhaṃ balaṃ yaso ca bhavantu me. Sabbītiyo vivajjantu sabbarogo vinassatu mā me bhavatvantarāyo sukhī dīghāyuko bhava. Cattāro dhammā vaḍḍhantu āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. เมื่อภาวนาครบ 19 รอบแล้ว พึงกล่าวสรุปท้ายว่า ข้าพเจ้าจะไหว้พระครุเทวดา ขอเชิญพระครุเทวดาเสด็จลงมารักษาอายุข้าพเจ้าไว้ได้ 19 ปี มาเวียนรอบในราศีทั้ง 12 ราศี ในเที่ยงคืน ในราตรี ต้องลักษณ์ ต้องจร สรรพเคราะห์ตัวนอก สรรพเคราะห์ตัวกลาง สรรพเคราะห์ตัวใน สรรพเคราะห์ตัวใดๆ ก็ดี เคราะห์ปีขอให้เคลื่อน เคราะห์เดือนขอให้คลาย เคราะห์วันขอให้หาย ละลายเป็นลม เหมือนน้ำดับไฟ สารพัดทุกข์ สารพัดโศก สารพัดโรค สารพัดภัย สารพัดเสนียดจัญไร ขออย่าให้มีภัย ให้มีแต่ชัยมงคล คุ้มโทษโทสา ญาณสัมปันโน อิติปิ โส ภควา ข้าพเจ้าถือกำเนิดในวันพฤหัสบดี ฐานนิสัยของข้าพเจ้าคล้ายฤาษี ข้าพเจ้าจะพยายามเอาส่วนดีของนิสัยฤาษีออกมาใช้ ปิดงำเก็บเงียบนิสัยที่เสียหายเสีย เคราะห์ชั่วจงหนีหาย เคราะห์ร้ายจงกลายเป็นดี เคราะห์ที่ดีอยู่แล้ว จงดียิ่งขึ้น ยิ่งขึ้น ยิ่งขึ้น สาธุ